Sihlaleni phasi. Today, by God's grace, I want to preach on financial freedom. Ngemusa ke waNkulunkulu ngifuna ukukhuluma namuhla ngekuphumelela. Financial freedom, part one. Ngekukhululeka ke isigaba sekucala. And I'm going to be taking my text from 3 John chapter 1 verse 2. 3 John. Sitawufundza ke kuJohane wesithathu. 3 John is just a chapter. We read verse 2. Johane wesithathu ke, Johane wesithathu nje sahluko sinye, sitawufundza livesi. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Wena lothandzekako, ngiyakhuleka ukuthi konke kukuhambele kahle nekuthi kuphila kahle njengoba ngati ukuthi uyaphila emphefumulweni wakho. What is the plan of God for his children? Yini uNkulunkulu licebo lakhe ngebantwana bakhe? From this place we have read, Kula sigaba lapho sifunze khona, we can divide the plan into three. Singahlukanisa ke licebo laNkulunkulu ngetigaba letintsatfu. God has three plans for you based on this verse. uNkulunkulu ke unemasu lamatsatfu ngawo masifundza la kule ncwadzi. Number one is prosperity of your soul. Kwekucala ukuthi wena uphumelele emphefumulweni wakho. And that is what is called salvation. Ngilokubitwa ngokuthi ke insindziso. Prosperity of your soul. Kukhululeka kwemphefumulo wakho. Then the second one is prosperity of your body. Kwesibili ke kuphumelela emtimbeni wakho. And that is what is called good health. Lesikubita ngokuthi ke impilo lenhle. And the last one is prosperity in finance. Kwesibili ke kuphumelela ngekwetetimali. So God has three major plans for you and I. uNkulunkulu ke unemaplani lamatsatfu ngawe nami. He wants us to prosper. He wants our soul to prosper. Ufuna imphefumulo yetfu iphumelele. He wants our body to prosper. Ufuna nemtimba yetfu ibe iphumelele. And he wants us to prosper financially. Ufuna ukuthi siphumelele ngakwasetimalini. On the issue of salvation, Lapho ke ensindzisweni, I want to show us certain things. Ngifuna kunitshengisa nathi tintfo nje letimbalwa. Can someone help me to read Mark chapter 3 verse 27? Ngicela lo lapho kini angifundzele Mark 23 verse. Mark 3:27. Mark 3 verse laka 27. I want us to read from the congregation because I want this thing to be clear to us. Ngifuna lo lapho ebandleni asifundzele, Who is ngifuna reading lento for us? ihlobe, ngicela nisifundzele. No man can enter into a strong man's house Kude and spoil his goods, except he will first bind the strong man, and then he will spoil his house. This is what it. Marko. Mark 3:27. Kude umuntfu longagcekeza indlu yesichwaga aphange timphahla taso ngaphandle kwekuthi aqale ngekubamba sona asibophe, emva kwaloko ke angangena aphange timphahla endlini yaso. Praise the Lord. Mayidvunyiswe inkosi. We all know Sonke siyati that devil is with us here on earth. kutsi Sathane uhlala nje akhona. Satan is here on earth. Sathane nje ukhona kithi. And I'm going to show you clearly from the Bible. Ngifuna ukukutshengisa nje kamhlophe la ngaleli Bhayibheli. Because Satan is referred to as strong man here. Njengoba Sathane akhonjiswa njengesichwaga. And unless Jesus Christ saves you from this strong man, Ngaphandle kokuthi uNkulunkulu akukhulule kulesichwaga, There will be trouble. Kutaba netinkinga. In the book of Revelation, chapter 12, Nasifundza encwadzini yaSambulo sahluko 12. Can someone read from verse 7 for me? Longasifundzela kusukela kuverse 7. And there was war in heaven. Kwesuka impi ezulwini. Michael and his angel, they fought against Satan. Michael netingelozi takhe balwa. And the dragon fought and his angels, and prevailed not. Neither was their place found any more in heaven. Satan is no more in heaven. Satan. Continue, sir. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out in the earth, and his angels were cast out with him. And I heard a loud voice I heard a voice in heaven. Ngeva saying live in ezulwini. heaven, "Now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ. For the accuser of our brethren Accuser of our brethren is cast down, is cast down. which accused them before our God Day and day and night." Kwesuka impi lenkulu ezulwini. Read verse 12, sir. For rejoice, rejoice, ye heavens, and ye that dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath, because he knoweth that he hath but a short time. God bless you, sir. Amen. Let's hear this is what version. Kwesuka impi ezulwini, Michael netingelozi takhe balwa nanyoka ngwenya. Nyoka ngwenya akanye netingelozi takhe naye walwa, kodvwa behlulwa bonyoka ngwenya, kwabete indzawo yabo ezulwini. Nyoka ngwenya lomkhulu walahlelwa phasi, leyo nyoka yasemandvulo lebitwa ngekuthi ngumhlebi nobe ngusathane, umkhohlisi wemhlaba wonke, wajikijelwa phasi emhlabeni kanye netingelozi takhe. Ngeva livi lelikhulu ezulwini lithi, nyalo isindziso nemandla nebukhosi sekwaNkulunkulu wetfu neligunya selaKristu wakhe, ngobe sewulahlelwe phasi ummangaleli Nkulunkulu, ummangaleli lomangalela abazalwane bethu Nkulunkulu imini nebusuku. Bamehlula ngengati yeliwundlu nangelivi lebufakazi babo, ngobe abakutsandzanga kuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Tfokotani ke nine mazulu nani lenihlala kuwo, kodvwa maye kuwe mhlaba nelwandle, ngoba mhlebi sowehlele kini ngekutfukutsela lenkhulu, ngobe uyati ukuthi sikhatsi sakhe sesifishane. So when Jesus Christ died, Uma Jesu Kristu afa, please listen to this message. Ngicela nilalele lelo loku. He went to the grave. Wahamba waya ethuneni. When he got to the gate, Uma asala kuleli gede, in the book of Psalm 24, uma sifundza ke tihlabelo 24, verse 7, livesi laka 7, he said, "Lift up your heads, wathi phakamisa inhloko yakho, O ye gates." wena mama ligede. Then Satan and all his cohorts. Ngobe sathana amelane nathi. Why should we lift up the head? Wathi leni silivulele ligede? Who is talking, by the way? Ngubani lo lokhulumako? I love the response from heaven. Ngiyatsandza ke emazulu ngendlela laphendvula ngayo. "Lift up these gates." Wathi vula lelisango. Because the King of Kings want to enter. Ngobe lenkosi yemakhosi ifuna kungena. And the King of Kings is Jesus. Lenkosi yemakhosi nguJesu. Because of that voice, Ngaleli phimbo lelo ke they have no option. bebekude lebebangakwena. So they opened the gates Base bayalivula leli gede. and Jesus Christ entered. Wase Jesu Kristu uyangena. Mashekoposendaraba. Hallelujah. So when Jesus Christ entered, Uma Jesu Kristu angena, something happened. kukhona lokwenteka. Because today I want to let you understand how free you are if you Ngobe are a ngifuna believer. namhlanje niconze kahle ukuthi nikhululeke kangakanani. He got to Satan. Waya kuSathane. Read Revelation chapter 1, verse 18 to see what happened. Fundza ke Tambulo 1 livesi laka 18 utobona ukuthi kwentekani. Revelation chapter 1, verse 18. Ufunze Sambulo 1 livesi laka He 18. introduced himself to Satan. Watikhombisa yena Let someone kuSathane. help us to read it. Ngifuna ukuthi silifunze. I am he That liveth that liveth and was dead, and was dead, and behold, and behold, I am alive I am alive forevermore. forevermore. Amen. Amen. And I have the keys I have the keys of hell of hell and of death. and of death. So when he entered, Uma ke lengelosi Jesu angena, he said, "Satan, wathi Sathane, look at me. ngicela ungibuke, I am he. nginguye, I am Jesus nginguJesu. that you thought that you have killed. Locabanga ukuthi ungibulele, I am alive ngiyaphila, and I have come to you ngite kuwe, to collect from you ngikuyothatha naku the kuwe. key of hell and the key of death." Sikhiya sekufa And because all power in heavens and on earth has been given to ngobe Jesus, onke emandla asezulwini akuJesu. and because Jesus is stronger, Ngobe Jesu yena unemandla. just as we discovered in Mark 3:27, Jesus is stronger. Ngobe sibonile ngumakho ukuthi Jesu So he unemandla. collected the key of hell Wase uyasithatha lesikhiya sekufa and the key of death nesikhiya sekufa from the one that the world thought was strong. Lo kulo lobekacabanga kutheni unemandla. Hallelujah. Haleluya. So after collecting it, Uma sekasithethe he rendered Satan powerless. wase umenta Sathane ubabede That is emandla. why Satan is under your feet. Kungako Sathane angaphasi kwetinyawo tethu. If truly you are born again, Uma utelwe kakwempela the key of death sikhiya is sekufa no longer in the hand of Satan. asikho esandleni saSathane. Satan cannot kill you. Sathane ngeke akubulale. The key of hell is no longer in Satan. Umbuso wasekufeni So he cannot ngeke take you to azakubulale. hell. Angeke akuyise ekufeni. Hell was originally planned for Satan, not for you. Ke sihogo besidalelwe Sathane hayi And wena. this is why you have to give your life to Jesus. Kungako ufuna impilo yakho uyiphilele Jesu. If you are not in Christ, Uma ungekho Kristu, anything can happen to you. nobe ngabe yini ngenteka kuwe, You can die. ungafa. I'm telling you. You can go to hell. Ungaya esogweni, You can be troubled. ungaba setinkingeni, You can be in crisis that can never be solved. ungaba setinkingeni letingeke ticatululwe. And this is why I'm pleading with you today. Kungako ngikuncenga namuhla, Give your life to this Jesus nikela impilo yakho kuJesu who has the key of death, lonesikhiya sekufa, who has the key of hell, yena who lonesikhiya can keep you sasesogweni, away from death, longakusita kukhiphe who can keep ekufeni, you away from hell. longakukhipha esogweni. Shall we close our eyes Asivale nemehlo ethu before we continue? ngaphambi kokuba sichubeke. You are there, you have heard the word of the living God, Ulapha ulivile livi laNkulunkulu lophilako. and you want to give your life to this Jesus Ufuna kunikela impilo yakho kuJesu so that death will not just snatch your life like chicken. Kuze kuthi ke kufa kungayithathi impilo yakho nje njengekufa kwenkhukhu. So that the gate of hell will not prevail over you. Kuze kuthi ke emasango asesogweni angehleli kuwe. I want you to lift up your hands wherever you are. Ngifuna uphakamise isandla sakho nobe ngangikula uhleli khona. You want to say, "Jesus, here am I. God bless you." Ufuna ukuthi Jesu nangimine. And I want you to be saying to yourself where you are, Ngifuna lokho ukusho. "Lord Jesus. Nkosi Jesu, I come to you. Ngita kuwe. I surrender my life to you." Nginikela impilo yami kuwe. Wholeheartedly. Konke lokwendile. Be my Lord. Be my Lord. Ngende ngibe live lakho. Forgive my sins. Ngithethelele tono tami. Write my name in your book of life. Bhala ligama lami encwadzini yekuphila. I have heard you have the key of death and hell in your hand. Ngivile ukuthi unesikhiya sasesogweni nesekufa. Now my life is hid in you. Nyalo ke impilo yami seyibhace kuwe. Don't let any evil befall me. Ngewungalehleli kulokubi kimi. Thank you, my Lord. Ngiyakubonga Nkosi. In Jesus' name. Egameni lika Jesu. If you have done that, congratulations. Uma sokwentile lokho ngiyakuhalalisela. This is what it takes to become born again. Ngiloko ke lokukwenta ukuthi wena udalwe Mark kabusha. what I am saying from today. Namhla ke wena sowusindzisiwe. No evil will come near you. Kude lokubi lokutawude eceleni kwakho. But please, after the service, Kepha ngiyacela kuthemba kwenkonzo. Pastor James, Babe James. please stand up so that you are recognized. Babe James ke ngilosukumile If you have given bazalwane. your life to Christ, please see him Uma ke impilo yakho uyinikele kuJesu utambona so that you babe. can grow in grace. Kuze kuthi utokhula ngokukamoya. Join the believers class. Bese ungenela class lema believers. God bless you. uNkulunkulu akubusise. Amen. Amen. So the Lord wish above all things that we prosper uNkulunkulu ke utawenda natinfo nade ukuthi siphumelele in our souls, emphefumulweni we wethu. prosper in our body, Siphumelele emtimbeni which is good wethu. health, and we prosper financially. Bese siyaphumelela ngokukamoya. What is the plan of God for you and I? Yini liplani laNkulunkulu Psalm ngawe? 72, verse 7 to 8. Masifunzo lihlabelelo 72. The Bible says, iBhayibheli lithi "In his days shall the righteous flourish, etikhatsini takhe kutaba nekuphumelela. An abundance of peace, Kubeke nekuthula lokucicimako. So long as the moon endureth." Kuse yena asaphila. This means as long as moon continue to shine. Lokusho ukuthi ke inyanga isachubeka nekukhatimula. If you are a child of God, you're supposed to flourish. Uma ungumfana kaNkulunkulu wena nje utabanga lophumelelako. You're supposed to live in abundance. Ufuna ke wena uphile impilo lecicimako. Hallelujah. Haleluya. In the book of Second Corinthians chapter 8 and 9. Uma sifunza ke baseKorinte Second Corinthians chapter 8 verse 9. baseKorinte besibili "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ. For ye know the grace of our Lord Jesus Ngobe Christ. niyawati umusa wa Jesu Kristu. That though he was rich, Ngobe nobe unjingile. Yet for our sakes Yena ngekwethu he became poor, waba ngilophuyile. That we through his poverty Ngobe thine lesiphuyile might be rich." kuthi sibe ngilabacebile. Brethren, let us not deceive ourselves. Bazalwane singadiyengi. The case of our financial prosperity is already settled on the cross. Ngobe kuphumelela kwethu kwapheleliswa esiphambanweni. There is no justification for you to be poor. Kude ke lokuthi kungakwenta wena ukuthi ube There is no ngilophuyile. justification for you to be living a miserable life. Kude lokungakwenta wena ukuthi uyiphile impilo lengasimnandzi. And I'm going to give us some examples. Ngitaniketa nati tibonakaliso. The first example is David and Solomon. Sicala sibonakaliso nguDavide naSolomon. First Chronicles chapter 22, verse 14 to Uma 15. sifunza ke Chronicles ke lashito khona. First Chronicles 22, 14 to 15. Base. First Chronicles 22 verse The Bible 15. says, Libhayibheli lithi Now behold, in my trouble, uthi mina etinkingeni tami I have prepared for the house of the Lord ngilungisele indlu an yaNkulunkulu 100,000 talents of gold netinfoka letinengi tegolide and 1,000 talent of silver netintfo letinengi ke tesiliva and of brass and iron without weight, nako konke ke lokungeke kuze kukalwe for it is in abundance. lokho ko lokucicimako. Hallelujah. Haleluya. You can read and read. Ungafundza ke uchubeke. Moreover, Nasichubeka that's 15. There are workmen within abundance. kunebantfu ke labakhona lebangacimi. This is David. Loyo ke nguDavide. David wanted to build mighty mansion for God Almighty. Davide ke wafuna ke kwehlula nababantfu labanengi. But God told him, "No, I won't allow you Kepha Jesu wamtshela wathi angikuvumeli because of blood in his hands." ngobe wena kunengadi etandleni takho. Because of the sin he committed by killing, by sending Uriah to go and die. Ngalokuthi wena kwaba nesono sekuthi wabulala. Then he purposed in his heart, Waseke kuba nalakufuna kwempilweni yakhe. "Don't worry, God. Wathi ke ungabi ngilohluphekako. Even if you are not going to use me, Nobe ke ungeke ungisebenzise. I will hand over the resources to my son." Ngitawunikela mina kiwe. In modern day, Ngalelo langa the money David released to Solomon lapho ke Davide akhulula le mali kuSalomon was more than 1 trillion emalangeni. Bekuyimali ke leningi nje emalangeni. Imagine if your father should die and leave for you 1 trillion emalangeni. Asewucabanga nje baba wakho uyafa ukushiyelana tigidzigidzi temalangeni. That is not a small money. I see. Hallelujah. Haleluya. David was rich. Davide ke bekanjingile. He's a man, he's a person that live on earth like you and I. Ngumuntu nje bekaphila njengawe nami. Let me show you Asengikukhombise nakho. What Solomon was eating every day Yini Solomon lebekayidla onke malanga in terms of food. ngesikhathi sekudla? First Kings chapter 4, Uma sifundza ke emakhosi ekuqala sahluko 22 to sesi-4, 23. kusukela kuvesi 22 kuya First Kings 24. 4, 22 to 23. And Solomon's provision for one day was 30 measures of fine flour and 60 measures of meal, 10 fat oxen, 20 oxen out of the pasture, and 100 sheep, beside hart and roebuck and fallow deer and fatted fowl. Amen. First Kings 4, 22 to 23. First Kings chapter 4, 22 to 23. First Kings 4:23. 4, 22 to 23. Kudla kwaSolomon kwelilanga ngelilanga kwakuba nguflaha labengema litha langaba di 500 nemphuphu lelayingaba malitha labengaba 10,000 netinkhomo letatikhuluphalisiwe letilishumi netinkhomo temandla letingema-20 netimvu netimbuti letinkhulu nenyamatane netimphahla nemadvuba kanye netinkhukhu telikhetselo. Praise the Lord. Mayidvunyiswe inkosi. Anytime Solomon wanted to eat, Ngaso sonke isikhathi Solomon nakafuna kudla, they must kill 100 sheep, bekufanele babulale timvu leting-100, many fatted fowl, chickens, netinkhukhu ke letinengi, prepare flours, alungise naflawa, many mealie meal. Konke lokho ke Hallelujah. letimphuphu. Here you are. Lapha yini? I came across a man. He's a Christian. Ngake ngahlangana ke nalomunye umzalwane. He said for 3 days, What? 3 days, Wathi ke nemalanga lamatsatfu he has not eaten anything. Wathi kute nje la kudlile. And he wanted to trek from Luyengo down to Malkens Bekafuna ke kuhamba ke asuke eLuyengo aye eMalkensi because there is no transport money. ngobe bekete ngisho nale mali yekugibela. Poverty. Ngekuswela. I terminate poverty in your life in Jesus' name. Susa kweswela empilweni yakho egameni That is not the laJesu. program of God for you. Ayisiyo ke inkinga yaNkulunkulu ngawe leyo. I had to take him to Malkens Ngamthatha ke eMalkensi and support him financially. ngabe sengumniketa nemali. Let's get it right. Asikucondzeni kahle. In the book of Genesis, chapter 4, verse 17, Uma sifundza Genesis 4 verse laka 17 we have the story of Cain. siyabona ke lapha indzaba ngaKhayini. It was recorded Bekushitiwo that Cain built city, C I kutsi T Khayini Y. wakha emadolobha. We are not talking of build one house, Asikhulumi nje ngendlu yinye build lenkhulu. two houses, Netindlu letimbili build letinkhulu, three houses. tindlu letintsatfu letinkhulu. I studied economics. I know the definition of a city. Ngifundzile ke lokhu ngiyakwati ke bukhulu belidolobha. A city is different from a village and a town. Lidolobha ke linemehluko nala emakhaya la sihlala khona. Here you are, maybe because you are able to build just one house, Ngokuthi nje ince wena ukhonile kwakha nje indlu yinye. and you will not allow us to rest. Awungeke kwa usende ukuthi thine siphumule. He built city. Wakha lidolo emadolobha. You are more righteous than Cain. Wena ke ungcwele kunalo Khayini. Hallelujah. Hallelujah. Should we be talking of Abraham, Isaac, and Jacob? Singakhuluma ke ngaAbraham naIsaac naJakobe. Hallelujah. Hallelujah. God blessed them. uNkulunkulu wababusisa. So if you are saying, Oh God of Abraham, Isaac, and Jacob, you are my God. Uma uthi ke uNkulunkulu waAbraham naJakobe naIsaac uNkulunkulu wami, Then you must prosper. wena ke kufanele ube ngilophumelelako. You must prosper. Ufanele uphumelele. Hallelujah. Hallelujah. Deuteronomy chapter 6, verse 10. KuDeuteronomy 6 ke verse laka 10. And it shall be when the Lord God shall have brought thee into the land which he sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give thee great and goodly cities, which thou biddest not. Deuteronomy chapter 6, verse 10. Simakadze uNkulunkulu wenu utawutsi Simakadze uNkulunkulu wenu utawutsi anganingenisa eveni lafunga ngalo kuboyihlo Abraham na Isaka na Jakobe kutsi utanipha lona lelo live linemadolobha lamakhulu lanotsile leningazange niwakhe. You know, when we are talking of David, Solomon, Cain, the Bible said they built. Uma sikhuluma ngabo David bo Solomon bo Cain bathi bakha. But when we are talking of Abraham, Isaac, and Jacob, God provided them cities that they have not built. Kepha uma sikhuluma ngabo Abraham nabo Jakobe uNkulunkulu wabangibo labaniketa lamadolobha. Heaven, where you think you are going as a believer. Lapho ezulwini asicabanga ukuthi siyakhona njengemakholwa. Jesus Christ said there are mansions there. uNkulunkulu ke uthi ke kunetindlu lapho. Did you build mansion there yourself? Watakha leto tindlu lapho. And God showed me a glimpse of heaven one day. uNkulunkulu ke wangikhombisa ephusheni lizulu ngalenye ilanga. If you see glimpse of heaven, this world will mean nothing to you. Uma ungabona ke liphupho ngetindlu letisezulwini. Look, the land, there is no sand there. Lelive kude In umhlabathi. the vision God showed me, uNkulunkulu wangitshengisa. golden land, and you can see yourself. Because Leli it's like a lapha glass. nje inglazi nje ligolide nawubuka uyatibona. Mansions, plenty. Dimadolobha lamaningi. That's where you are going and you don't think of prosperity. Ngilapho la uyakhona ke nje awucabange ukuphumelela. You better learn prosperity here before you move to those mansions. Kufuna ufunze ngekuphumelela usela ngaphambi kokuba uye le lamadolobha. Hallelujah. Hallelujah. So I've tried to let you know Ngiyazama ukuthi nati. That the plan of God for you is to prosper, Kuthi-ke liplani laNkulunkulu ngawe ukuthi uphumelele, is to make it. ukuthi wena ukhone kwekwenta. So the question now is, Umbuto-ke nyalo uthi, why then are people living in poverty yeni ke bantfu baphile impilo yekweswela for a long time, kuze kuthi kube sikhatsi lesidze, or moving from prosperity to poverty? Basuka emphumelelweni baya ekwesweleni? Next Sunday, we shall be looking at that. Lesontfweni lelilandzelako ke sitabe sibuketa loko. Our time is over. Sikhatsi setfu sesiphelile. Shall we rise on our feet? Asisukumeni. Hey, Haleluya. The Bible says LiBhayibheli lithi, the poverty of the poor lithi ke kuphumelela nekweswela is their destruction. Loko kokutintfo letimelane natsi. And that's why I want to lead us into prayer. Kungako ke ngifuna kunihola kunangumthandazo. You must not be poor again. Akufuneki ube ngiloswele. That yoke of poverty must be destroyed. Lobuphuya lobu bufuna bubhujiswe. In the name of Jesus. Egameni likaJesu. Lift up your right hand to God. Phakamisa sandla sakho sangasekudla. Wave that hand to Him. Bese uyasihambisa lesandla. And say, "Lord, I thank you. Uthi Nkosi ngiyakubonga. Because your plan for me is to prosper." Ngobe liplani lami Thank kuwe God. kuphumelela. That is Mbonge his plan. uNkulunkulu. Mbonge ngale Anybody plan telling you lakhe. something else doesn't understand the Bible. Mbonge I thank you ngalokuphumelela. because your plan for me is to prosper. Umbonge ukuthi ngobe Nkosi I liplani worship lakho ukuthi ngiphumelele In ngiyakukhonza. Jesus' name we are praying. Egameni likaJesu sithandazile. One prayer point. Say, "Father, Babe, destroy the yoke of poverty uthi bulala naku kweswela in my kimi. life and family." Empilweni yami nemndeni In the name of wami. Jesus. Egameni likaJesu. Destroy the yoke of poverty. Bhubhisa Nkosi naku kweswela. In the name of Jesus. Egameni likaJesu.